igisabisho cy'ukwikingira nkagaze iruhande y'umusaraba wa yezu nitwikirije amaraso yiwe y'igiciro ntangire umuco wiwe urasaze ndahamagaye amaraso y'umwana w'imana ngo ankingire amaraso yiwe ntiyorore ibicumuro byose byanjye nta nkingira naha nkingire ibitero bya sekibi byose n'inyoshambi ziwe zose amaraso ya yezu natwikire umuryango wanjye wose abagenzi banje, inshuti zanje, inzu yanjye ibyo ntunze n'ibinyega byose mutima mweranda ntubze utwikirize inkinzo y'ububasha bwa yezu butananigwa ntagaragaze insinzi ya yezu muri kino kibanza Natuze Shetani ite yomoke yongere abuhe imitima mibi yose ayibuze no kudurumbanya maze ibyo tuza kuvugira nga no gukora byose tuviyoshwe na mutima na mutima mweranda mukamayezo ku izina ryawe geranda cyane ku bwiteka rya bikira mariya mweranda cyane no ku bwigisabishe ca bose icyaberanda abavunyi bacu n'abamarayika abarinzi bacu dukingire ibiduhanamiye byose n'ibyago byose bituruka ku mitima mibi bikira mariya natunyegeze tunyageze mu mutamana wiwe w'umugabekazi w'abamarayika nta mu isinzi ya yezu kirisitu yazutse mikaya mu buvunyi mu mureka mukuru tuvune muri iyi ntambara duhagarikire ya Shetani mbi yoye kudutsinda imana ntiganze iya kububasha bwo nabi uwo wese ari ngaha ndamba ibigwanisho by'imana ngo nsinde imitego ya Shetani ndikenyeje ukuri ndikwije ubutungane ngo ntambukane ishyaka mu gukwiza hose inkuru nziza y'amahoro ndambaye inkofero y'ubukiriro fisi inkinzi y’ukwemera kugira ngo mbashe kuzimya imyamirurumba ya sekibi, nitwaje inkota ya mutima ari ryo jambo ry'imana ngo nsenyure ibirindiro by'umwansi setani ndugije amaboko ngo ninahaze kandi ntamarire imana yanjye nambaye urugamba ntambukana ubutwari nka dawudi atana mu mitwe na goriyate ku izina ry'umwami w'abamiyezu n'insinzi abyaguye ku ntebe y'ubwami kwa data nicyo gituma kubw'ububasha natoranye kuba umukristo n'umwigishwa wa yezu ndabugire mwebwe mitima mwebwe mitima ihumanye guhogora nukuvugira mu muntu n'umwe mu bari ngaha iri korana ino nda umutima mweranda wenyine ngo abe ari ariwe arirongora amen aleluya